Ano yan? Ex-player yan si Roy. Tayo talaga kayo kay Roy. Nagbabalik. Utong na mo po. Pagka ikaw niyayakap, ayaw mo? Ay, oo, ikaw nga yung mayakap sa akin sa ulo. Hindi, pagod lang. Sorry. Fake news. Kasi ayaw ayusin eh. Pagyo, lumipad! Ang lakas wala talaga ni Pagyo. 1-0 boy. Das. Sa dalawa yan talaga. Dalawa yan. Two zero na, 2-0 na. Three zero. Ano ba yan? Score kayo, uy. 3-0 ba na? Yakami mo nga! Yakami mo! Ah! 4-0! Wala si Fred. Iniwan ko. Iniwan na, no? Iwan pati pamilya. Kaya na. Walang shooting yan. Uli. Grabe, 5-0 boy. 5-0. Ah? Saan yan? Planetang Nemic. Planetang Nemic yan. Uy, 5-0 na. 5-0. Tira mo lang. 5-1. Hindi daw kayo makascore sa Miriado, Ponce. Ayan na. Patay. Tinignan mo. Tinitignan ka ba ni Ponce, boy? Ponce, payayin mo nga. 6-1. Defense. 7-1. Travel boy. Kita gago.
Kita na. Di sadya. Okay lang yan, okay lang yan. Di sadya. Di ba kailangan din? Good! Wala man nakakita eh. Ah! Paul. Saan naman pa? Nabot sa pangapos. 6-1! Pagyo! Ay, pumapasok si Pagyo. Pakit niya boss, hindi tayo. Counted! Sayang, winit. 6-1! Bola! Good. Pakyut. Kaya na. Uli ka, boy! Uli ka rin! You can guard me! Huli ka rin. Ay, last shot, pagbalik! Pawis ka na nga, bilis! Sinirahan. Bang! Sinirahan. 8-1. Change. Bawo. 8-1. Bagyo yan eh. Bawo yan. Bawo ko daw. Oh, kami. Pakyut. Good. 8-1. Wala! Ay! Dako. 8-2. Wala shooting. Masakit yung braso, no? Ay! Wala! Talo ka, boy! Nice one! 8-3. Pagyo ulit. Ayun o. Ayun, libre si Brett. 8-4. Lalaban. Basic nga alam boss. Basic lang yun. Lalagay lang yung bola sa rin. Uli! Isa pa! Tayo. Dos! Counted! 8-6. Dalawa na lang. Ano ka pa, ha? Gulat ka, ha? Dalawa na lang. Ay, may dos. Bam! Pinawian. Stepping. Sayang. Stepping daw, eh. Stepping in the line. 9-6. Tatlo. 9-6. Hindi score yun. Stepping siya. Sige. Game. Hindi marunong mag-dribble. Hindi marunong mag-dribble ang puta. Panyo.
Hindi kaya umangga. Same ball. Same ball, same ball. Counted. 8-7. Isa na lang. Isa na lang. Laruin mo ba? Patay! Patay! Step in. Ay, libre na, libre! Nice one. All. All na, all. Hindi nga kayo nakascore eh. Hindi alam mo nito eh. Wala kayo score. Change score, wala kayo score. Hinabol. Wala. Good. Ayan na si Bren. Counted. Sayang. Ay, last shot. Ilang kayo, Dol? Sila. 8-9. Last shot. Last shot. Game all set. Nice game.